Peukara transmigrasi uroe nyoe, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet nyan neutulak. Peue jeuet meunan lôn peugah? Kareuna uroe nyoe peukara transmigrasi ureuëng laén jak duek di bumoe Aceh nyoe, nyoe gohlom na jeuet takheun, gohlom na meubutuhkan. Kareuna peue sabab? Dum bansa-bansa Aceh uroe nyoe meusipreuk dum ideh di luwa, ijak mita raseuki bak nanggroe gob keudeh. Kareuna peue sabab? Teumpat nyang na di Aceh nyoe hana teumpat bagi awaknyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wahai syedara-syedara lôn mandum, bansa Aceh, bansa nyang mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, bak malam uroe nyoe, tanyoe ka jeuet tasilaturahmi keumali dan tapeugét saboh video. Nakeuh video nyoe lôn peugét keupada peumeurintah Aceh, nakeuh Bapak Gubernur Irwansyah, Nova Irwansyah, kemudian keupada syedara-syedara ulôn nyang na bak Dewan Perwakilan Rakyat Aceh. Wahé Bapak Gubernur dan Bapak-bapak DPRA, meunurot info bak kamoe ureuëng Aceh, bahwa peumeurintahan pusat meulalui Dinas Transmigrasi, berarti na geupeugét saboh program, yaitu geuba ureuëng nyang dari luwa Aceh akan geuteumpatkan di daerah teumpat-teumpat nyang na di bumoe Aceh nyoe. Nyang lôn tuan mulia, nyang lôn tuan hormati Bapak Gubernur Aceh, Bapak Nova Irwansyah. Jadi lôn seulaku rakyat droeneuh dan lôn seulaku salah sidroe ureuëng nyang piléh droeneuh baroesa, peukara transmigrasi uroe nyoe, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet nyan neutulak. Peue jeuet meunan lôn peugah? Kareuna uroe nyoe peukara transmigrasi ureuëng laén jak duek di bumoe Aceh nyoe, nyoe gohlom na jeuet takheun, gohlom na meubutuhkan. Kareuna peue sabab? Dum bansa-bansa Aceh uroe nyoe meusipreuk dum ideh di luwa, ijak mita raseuki bak nanggroe gob keudeh. Kareuna peue sabab? Teumpat nyang na di Aceh nyoe hana teumpat bagi awaknyan, kareuna han jimita péng inoe. Jadi, alangkah alamat lucu apabila program nyan talakukan untuk ureuëng laén, seudangkan peunduduek Aceh mantong hana teumpat. Jinoe Bapak Gubernur kan, atau Bapak DPR, bahwa seandai jih neupeugét keu bansa-bansa Aceh, keu ureuëng-ureuëng Aceh nyang hana keureuja, neupeulaku lagée nyan, insya Allah ureuëng tanyoe akan geutem cit. Ya, teumasok lôn. Ya, miseue na neupeugét program nyan teumasok lôn, kiban cara untuk awak transmigrasi nyan tiep buleuen tabi gaji. Kan? Meunan cit talakukan oleh geutanyoe uroe nyoe untuk rakyat-rakyat Aceh. Kareuna uroe nyoe dum rakyat-rakyat Aceh membutuhkan pekerjaan, membutuhkan lapangan kerja, membutuhkan teumpat mita péng. Jadi alangkah baiknya neupeugét ilée untuk ureuëng Aceh ilée, Pak. Ya, nyoe bumoe Aceh ubé raya, seudangkan geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe hana pat mita raseuki uroe nyoe. Maka lucu, Pak. Jadi, nyoe, Pak, kan, nyoe peumikiran tanyoe, Pak, nyoe peumikiran ureuëng masyarakat awam, Pak, nyoe. Jadi meunyoe jeuet neuteurimong, Pak. Ya, jadi nyan program nyang geurancangkan lé pemerintahan pusat adalah program nyang beutôi. Kan, beutôi program nyan. Tapi uroe nyoe untuk ureuëng Aceh sikerôh peureulée nyang ata nyan. Ya, dan jeuet neukalon, Pak, aneuëk bansa Aceh dum meusipreuk keunoe uroe nyoe di luwa dum. Ya, na nyang hana meupat keureuja. Ya, jadi uroe nyoe meunyoe jeuet, Pak, kan, neubi lé keuseumpatan untuk ureuëng Aceh, Pak. Neubi lé job untuk masyarakat Aceh lé. Dan le masyarakat-masyarakat Aceh nyang gasien hana meupat duek lom. Le masyarakat-masyarakat Aceh uroe nyoe nyang istilah jih KK gantung. Mantong meunumpang bak rumoh ureuëng syik. Mantong meunumpang bak rumoh mertua. Ya, jadi deungon na program nyan, tacok, takalon uroe nyoe. Masyarakat-masyarakat Aceh nyang istilah jih KK gantung, tajok keu awaknyan. Ya, jadi meunan bak lôn ilée, Pak. Jadi meunyoe jeuet, Pak, kon lagée nyan, keumudian meunan cit syedara lôn nyang na bak legislatif. Ya, nyan nyoe bacut teuk meunan cit nyoe keu Paduka Nyang Mulia Wali Nanggroe Teungku Malik Mahmud Haitar, nyan droeneuh wajéb neupeugah haba sibacut teuntang peukara nyan. Nyan meunan. Seudangkan keu ureuëng droe dilée keudroe nyoe hana meupat buet lom, Teungku Wali. Jadi payah neuseumiké nyang bacut. Jadi éh noe kilée dari ulôn, apabila memang na salah, lôn lakée meuáh bri that. Nyoe cuman hanya saran, Pak. Nyoe cuman hanya saran rakan, syedara ulôn. Dan nyoe cuman hanya saran Teungku Wali Nanggroe. Jadi, geutanyoe nyang ka na geubi amanah lé masyarakat, jadi amanah nyoe tajaga. Ya, tajaga. Karena apa sebab? Amanah nyan akan tatanggong jaweueb singoh. Ya, amanah nyan akan tatanggong jaweueb singoh. Jeuet neupeutanggong jaweueb di dunia, gohlom teuntée di singoh uroe akhirat akan jeuet neupeutanggong jaweueb. Nyan gohlom teuntée. Ya, maka jih amanah nyoe bék neusia-siakan. Amanah nyan, nyan rayeuk buet nyan. Nyan, amanah nyan rayeuk buet. Karena apa sebab? Salah sidroe nyang meudapat naungan Allah Subhanahu wa Taala di Yaumil Qiyamah singoh na kheueh peumimpin nyang adil. Dan salah sidroe musoh Allah singoh di Yaumil Qiyamah na kheueh peumimpin nyang zalim. Ya, jadi nyan ka lôn peugah, Rasul peugah. Rasul geutanyoe peugah. Jadi, salah sidroe nyang meudapat naungan Allah di Yaumil Qiyamah singoh na kheueh peumimpin nyang adil. Salah sidroe nyang jeuet keu musoh Allah singoh di Yaumil Qiyamah na kheueh peumimpin nyang zalim. Jadi neupike keudroe nyan. Nyan neupiléh keudroe neuh, toh nyang neucok. Leubeh dan kureueng, lôn lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.